Oke, halo. Hari ini saya mau review untuk kulkas LG 2 pintu yang baru saya beli dari Lazada. Ini tipenya yang GNB215 SQMT. Di sini warnanya dark graphic steel. Lumayan gede juga kulkasnya. Bagian samping ini baru saya terima, belum lama sih tadi. Mau lihat bentuknya seperti apa, kita langsung buka aja. Yuk.
Nah, ini untuk kulkasnya, mereknya LG ya teman-teman. Di sini garansinya 10 tahun untuk kompresor, sudah smart inverter. Nah, ini buku apa, ini petunjuk penggunaannya nih. Pertama, saat peletakan itu harus ada sirkulasi udaranya. Terus sebelum dipakai harus didiamkan dulu ya 4 jam. Nah, nanti setelah dicolokin baru tunggu lagi 2 jam biar suhunya stabil. Nah, nanti baru deh diisi makanan. Nah, di sini ada buat ngatur kemiringan kalau misalnya rumah teman-teman itu agak miring ya, jadi bisa diatur di bagian bawah kakinya. Tuh. Ini biasa penjelasan untuk pengatur suhunya. Nah, ini bentuk kulkasnya, minimalis. Nah, ini bentuk sampingnya. Ini bagian handle atas yang salah ya, ini sih rada yang itu. Oke, untuk bodinya. Nah, di sini ada penjelasan untuk tabel. Untuk tipenya yang B215 SQMT. Oke. Ini untuk kompresornya, teman-teman. Bentuknya kayak ini ya. Oke. Mungkin ini untuk wadah air. Maaf ya kalau misalnya kurang terang. Oke. Oke, kita lihat bagian dalamnya. Nah, di sini untuk sisi dalamnya sudah ada ice maker. Ini juga ada tempered glass. Ininya untuk penggunaannya 70 watt ya. Berat bersihnya itu sekitar 209 liter. Sudah pakai freon yang R600A. Nah, ini untuk pengaturan suhunya nih teman-teman untuk freezer. Nah, ini juga bisa dicopot dan digeser nih. Oke. Sirkulasi udaranya. Di sini juga ada 2 pocket. Set pocketnya. Oke, lanjut ke yang bawah. Oke. Ini untuk sirkulasi dan ini bisa ditarik ya teman-teman. Ini untuk suhunya ada 1, 2, 3. Oke, kita dapat di sini buku petunjuk sama garansi nih. Oke, ini kita simpan. Ini box untuk buah dan sayur nih. Ini nanti bisa dipakai sel. Ini untuk buah, kalau teman-teman ada buah di sini untuk sayur. Oke, di sini cuma ada tempat telur. Bisa buat obat-obatan sih, ini enggak kecil sih.
ini baru buat air minum. Yang di bagian bawahnya kosong. Ya, mungkin itu aja yang bisa saya infoin buat kulkas tipe LG GNB 215 SQMT. Gitu dulu teman-teman. Terima kasih.